evidence ka velam my meeting along ke pon pen ke thanan tabalam sarhanson deron la pen ni ka ku pan arbok tap karbok ko larbang ke nam ke rat inside jut lobo par beng long rat along mangke dia chanan kong lobo SSDC asong tum ho sina tum hedi political ke kemi pan chali tha nalining arlo pen ke pan lam ningi puloten tu evidence do lak alam nai tu approve evidence editing chipi smartphone kronjang aphan sa rajen timu lapen sar searching terang aphan social media pen tame kali pulotang te press meet che hang pen alangli salatum sa bahani aphan dia chuang he pulotang te nilitum ke social media pen non ason thak thak ingnisi kupisia hok he pachi thak tuk luk nilitum na hok pen tame evidence wan kasi krong ni atawar bakke nilitum long luk nilita evidence dudun lo hakhi hisab nilitum bang thom si tong lo da apa si nilitum cingki je that en lo la pini pen ke ka dok ka be chipa ju en lo posi la non aphi ke mahi kan lam pe na ko long du aposi pia posi te no hala smartphone na bang IT cell APSL si IT cell bang pia posi lang live ke bang lang nilitum HSDF aparti mate asong aphanangkan ponangkan sit nakipar rem na tol pajunne lo kule kubi posi non naglang lo lagi sodak men non nilitum phan hala rong har sahole dia ke johana so social media ben to ke johana ngapot la non smartphone ta la social media ben nilitum phan dia no johana ni kali pulo te sodak nalitum ferangki tum phan na chopha pen nalitum apporting pen na pale pot nalitum ta chorolo lapen ke ferangki matela hai media thengnu na kenang dun according ji ka dok be tum hanta nilihin pen na tum han ka dok be hanta kadong chipilo kadong pini nili ningduk me melam lapen ning on me melam nalitum mangno ke bang na kok bang ke la lo je smartphone ke kong jang ku alangli bang punat penanggul ne alangli live fang det posit nilitum bang nang ni det je pot punang ni det je pot ta punang kong kedam ta taring ko yarni nitum cek solong rada mai pi padolo bang sa mai long nili APSLC Central Committee Law Secretary Samson Teron lapen ke women wing secretary ka kurong pi phanalam social media long ke klang rok pen social media long ke thenglong pen apot nili tami hal so meeting long pondet lo amasi alang litumbang rongasar merda langso Robertson hasi phan alang litum lam hoi pidam lo lapen alang litum sitame customary lo arona teng pelang litum nahang lo lapen litum pupu gamura pen hadak ching kicing wai lo hakso ching kicing wai long he je nili pusita alang litum han khai sibet lapen sining le intok ta nang chiru lang lile hawarta iker kong chiru pusang taksi alang litum han kang hon ka jinsu lapen alang litum ma hemarit kamatha posi nili mithang di chokke dat cita nili ke alang litum han kamatha joini si nili dia chang dat lo hala sora ra thenglo tangte nili tum jut alo pupu lahin hinang bong ni tum chiki than jut edapit pini pen ke la salam ke maduta wandinot maduta ningjerinot pusi ni tum halak so chatai pen pache tak alo bon sitame non ba ke APSLC ITCL smartphone kronjang alangli pen like ke bang thuma ke nilitum la SSDF ahin president secretary phan nakipu pitot nakipu pisit la pen nili phanta jumeme jununu na karbok thu so puthak posi nitum dana koklo lasi alangli nilitumang mong jutet pena fit cipakeng det pena fit cita alangli ke bang tujet bang ke alangli sta niliphan le rata thengnu nilidai awedet cita alangli tum niliphan diana machang sonthot alangli sta me rat angnu lake diana chang fek nai ji ak jo jong si alangli diana chang he patang te lake karbi customary lo aron phan karkan lo pusin nili hin pe jong pon lo lapen nili hin pen alangli jong si dia chang he patang te nitum ke am so si inthula nalo lapen alangli phan kipukang tuma ke monon fichita lapu sona bangke alangli stame lang pami pesin yitu nai nasi nilihin pen kipudam ke landal
nili tum ke niniang bong pini la pen pena bang bong yo si dia na chang hi putang te ni tum asang mata do yo je rat angno nang pulaki rat angno lo la pen rat along jong si doluk tang te social media do poe la si la hai niang bong athe alang li tame social media theng lo pe si nil phana putona pusit mati nil phana putona pusit pulutang te ladak ba ke alang tame sona theng lo pe si so a photo mate la so social media ke viral ke thek lo ko si alang le ku bon chok la so pot chot si tame la ti ka do ta jo paklang pe mi tha la so pot ke thek lo si alang le ke ku bon chok aning ar lo pen by on pen aning ki re pen ke pan cha pon kali la thek lo ko si ke nije bon chok si tame kakurong pipi la pen Sir Samson Teron Law Secretary APSLC alang litum aning ki hang ateng pen litum ki pableng tu dia jo hang naji la pu alang li apa ba des tami dia jo hang naji pu ajoi ni pen litum mata nilita evidence dudun lo hakhi hisab litum ban thom si chitong lo dak apa si nilitum chingki je that et lo la pini pen ke kadok ka ve chepa ju et lo posi la non aphi ke madu tan lam ke na pang bob long le lu posi le dak le nilitum chingwai et chepa ju et lo aposi pe posi te no hala smartphone na bang IT cell APSLC IT cell na bang pe posi lang li live ke bang lang nilitum HSDF a party mate a song a phan kang ton kang sit nang ki par rem na tot nilitum la panchot kali amai phu konchun bang phanata nilitum phan nai re pin alang kan check nakan ton aposi nilitum ke la ke sodak mening sai na ko la ke kaku si ke toima ma de Samson Teron si ke toima la ho nilitum si pajun na lo pule kubi posi non aklang lo la ke sodak men non nilitum phan hala rong phar sa hole dia ke johana social media ben to ke johana na pot la non smartphone ta la social media ben nilitum phan dia na johang vek ni kali pulote sodak men nilitum pinap dikan sa ye phan nilitum chisiglo abosi alang li kon ma ke prap pen kaku rong pipi kon ma non la so smartphone phan chi than serat ben la so lam voi mate alang li dia na johang he pulote nilitum sodak ben sa ji pen hala ko hala nilitum ke cheng ta rosar chintho rosar pe nilitum phan nakang sai mate na pupu lahin na aning na pasi samlo pa kali pulote nilitum piniang bong hala rong asar long hala kakua keciwana rong asar long nilitum tai bher pidam na kokpo lasi nilitum ke la sodak men pina bang bong langboy na chi pinang po lasi nilihin pen ke sodak men condemn lo la smartphone kronjang la nona madia na johana po kali pute nilitum ke sodak men non nitum social media kang ninang kok la ke apre kalam ta kali lo kidam tang alam kecipa jut tang alam ki bank at alam phi nona phi ko pi posi social media long si klang tan tang det press meet long si pi tan tang det a phi ko pi posi la so alam puthot nang ki rui thule thot lo lata jungjung alang li phan le jong chola pu kali dili tum par ti man ki do dili tum asara jen la pen man ki do sar sing terang aphan alang pin rem lo nong no jolo la kan dili tum phan isi nong no ki jo posi nilitum ta puthot pini alam thechi mitang pera that sita alang litum nang kang thur tho joi ni silitum puthot la press meet ingni thuna konglo lalo alam the bang ke nili noni pudam ji bang kronjang alang li ajat abidi pen sita me nilitum aman ki do sarajen lapen nilitum asar sarsing terang alang li phan la bhaini phan social media ma press meet pen tamelang tumche hang pen puthot dia chuang he pulotang te nilitum la solam theke an society ke pathe thupu athe la kakurong pipi la pen Samson Teron alang li tumhan li non dak pen pulo nang li tum chichini tanglo nilitum lo krong ni atwar do alang li tumhan ni kipu bonja evidence na hang le krong ni atwar do alang li tumhan ni evidence pi pha nilitum party pen lasi alang li tumhan nilitum mane nongno jo tumte lasi buja buji pen lai thela pen aning do no aning chi roino la pen smartphone kronjang aphan sarajet timung la pen sar sing terang aphan social media pen tame
kali pulo tangte press meet je hang pen alangli salatum sa bahini phat dia chuang he pulo tangte nilitum ke social media pen non ason thak thak ingni si kupisia hok he pachi thang tu pluk pun nilitum na hok pen tami evidence wan pun asi krong ni atawar bak ke nilitum long du lahan dok nili hin pen pun jibu